Ол кэнниттэн ап-сылгы барахсан саҥалаах ийэлээх буолан саймаһыйа турбута эбитэ, тойон иччитигэр Тыыбырык-пыан, тыыбырык-пыан, тойон иччикэм барахсана мин этэр тобуан истэннэ сэргэҕэлээн туруй хайда диэн этиэ баара быан тойон иччитэм бу дьэ эннэ охсуһан кыайан хотон хонууга сытар хотун ойох кыныам диин да иннин биэрбэт илэ чахчы модун күүстээх хотун буолуо Доҕо чугуом онон мин туу этиэм баарай 200 сыллааҕыта аан дойдубун эргийэ көтө сыйыгам бу кыйан сайдамыкы эбэ хотуҥҥа 200 хонукка кубулунан сытаммына арын өрөн ааспытыам онно билтин тойон иччи кэдийэн бу хотун дьахтар обургуга Элбэт мөҥүү уута баар буолуо, өлөр мөҥүү уута эмиэ баар быһыылаах этэ. Ону эн бэйэкэлээх хайдаама кыынан ыарын буоллар Аллаһа дьиэтин аллара өттүнэн хаҥырҕасты хаппахчы көстүөҕэ ону аргый арыйан киирдэххинэ үөһэ долборуга өлбөт мөҥүү уута турара буолуо өлөр мөҥүү уута хаҥас диэки хара хаппахчы иһиккэ баар буолуоҕа өлбөт мөҥүү уута улуу муора улахана кыылын муоһугар кутуллан оҥоһуллубут буола тыаҕа ону хайдыама кыраҥҥа уоран тахсан көрөр эрэ оҕо юан ону ырбатын да эн күн сириттэн ордубут өлөр сүтэр диэки дьылҕалаах буолаайа ыан доҕоччугуом дуу диэн одуруна хонуутугар оҥоһуллубут ол барыта улуу дуолан дьахтар оҥорбут оҥоһуута буолуоҕа онон тоҕойуом билигин бу суолуба ытан уҥуор икки күннүгүнэн айаннаан сэмээр. Тиийэҕин тоҕуом олорон этэҥҥэ сыйдан мин эппит тылбыттан энчи түспэккэ гыйан уур тэнийэр усталаах санааныа санаан көрөр оо тойон тойон ээ иччиикэ диэбит ат сылгынньа диэтин кытта орто дойдулуу буолар урааххай барда Сулардаах хонтоһун суулуу сулбу тардан ылан баран, эрийэ бутуйа тутан баран, хаҥас кулгаан диэки симэн кээт, уонна орто дойдун бу диэки була диэн эргитэ тутан баран самыһа охсооччута. Уккумдук улун соноҕос барахсан булуо буолан, көрүөх бэтэрээт түөр мэлис гынан хаалбыт. Дьэ биһиги бэйэтэ бэйэтинэн туга да суох хаалбыт охсуор эрэ сөптөөх. Оо, хайдаан аахтыам баарай диэн. Сайдаммыта бөҕөтүн ааттыга да ааттык буолуо баарды киэҥ нэлэмэн суолунан дьэ сатыы түһэн айаннаан кини киһи өр этэр гыныа дуу, суукка аҥаарын тиийэрэ дуу, тиийбэтэ дуу, биир бэриэмэҕэ тохтоон одуулаан көрбүтэ доҕоор, аҕыс кырыылаах тимир наҥнаһын дьиэ баар буола охсубут. Түгүрүччү өттүн көрбүтэ, урааҥхай киһитэ урааҥхай бухатыыра киирэн, Аһаҥ киирбэт ааннаах буолан биэрдэ, оо дьэ кирдик даҕаны, сүрдээх соҕус сүдү сиргэ кэппин буолан баран, мин барахсан окко түспүт оҥоһуум сиргэ түспүт сэбэрэм, онон дьэ ыйааҕым билиэҕэ, кэннибинэн кэхтиэм суох инним диэки дьулуруом диэн, барбытын курдук баран биир сиргэ соппула кытыатыйан тиҥ гына түһэр. Оо дьэ, буолар дэбиттэн көрөн туппахтаан көрдө, туох даҕаны дьахайдаах үрдүгэ да бэрт кытаанаҕа да бэрт. Эргийэ хааман арҕаа диэки өттүн онну-манна уусталаан тиийэн кэттэ. Дьэ сэгэрим тоҕус сиринэн толуу дуолан тутаахтаах эбит, аҕыс сиринэн аарыма модун Аттарыылаах, ааннаах эбит, урааҥхай бухатыырдара кэлэн-кэлэн хайдах да киирэ сатаан-сатаан баран өлбүттэрэ да биллибэт, өлбөтөхтөрө да биллибэт. Дьэ хайдах баҕайы гынабын диэн уол оҕо оо өрөтөр буолуо дуу, орто дойду оройунан оонньуур улуу дуолана урааҥхай эбэрдэ. Киирэр хаана киирэн киил мас курдук кэдэччи таттарбыт, соруу мас курдук соноруччу таттарбыт. Сирэйиттэн хараҕыттан сиэрэ уота сирдиҥинии тохтубут, хараҕыттан хааһыттан хатат уота хардары таары сахсыллыбыт. Оо, даарабыттан баран, олбуор аанын эмиийин кэрэтигэр диэри өрө матарытан таһаарбыт оо дьэ тыа-уус талха талаан буолан баран, дөссө матарыйан баран түһэн эрдэҕинэ аан икки өттүгэр оо Аһыллар тыаһа-ууһа этэн баран аҕырыйах бэтэрээттэр икки өттө ньэлэйэ түспүт. Дьон нэлэйэ түспүт биһи уолбут барахсан иҥнэ сылдьа барда хааман-сиимэн киирэн арҕаа диэки өттүнэн эргийэ хааман иһээрэн көрбүтэ. Оо, дьэ кирдиги да кэпсээбиттэр, чахчыны да саҥарбыттар, дьэ кыайыах кыайбыт, хотуох хоппут, өлөрүөх өлөрбүт диэн дьэ уол оҕо чахчы даҕаны улаханнык сөҕө көрдө. Киһи барахсан, бухатыыр барахсан уолан бэттэрэ, төөрө манна урусхал буолбуттар, түөрэтэ манна дьаам үчүгэй баҕайытык кэккэлэтэн ууттара ааһар эбит. Ол сылдьаарам биир сиргэ эргийэн кэлбитэ сабыт саҥа сиэн аһаан баран. ыйааспыт абааһытын уола баһа баһа моонньуттан хаан саккырыы турар. Уол харыс да халбарыйбатах, суон даҕаны уларыйбатах. Ууну утары кэлэн турдаҕына, «Оо, ынараа баҕайы эгириэм, өлүөх өлө сылдьыа баар дуо, көйүүлээх ойбон курдук айаҕынан Күр-күр саҥаран аллаһыылаах ойбон курдук айаҕын дуомуна аппах-аппах ардьах-ардьах ырыалаах-тойуктаах буолан ымалдьыйа турбута эбитэ үһү. Хайа бу орто дойду оҕото обургу ол иһин киһи килбиэннээҕэ урааҥхай киэнэ уһулуччалааҕы кэлиэ диэбит тэрэ кырдьык да буолар эбит. Эн аатын суолаҥ хаатаҥ халлаан уола Харадьык тымохсуол диэн буолуохтаах үһүгүн буолбат дуо Маакайдыын, Маакайдыын, миигин бу кыыс Бэргэнтэйи ойох ыырыам диэн Оҥостон кэлбиппин өр-өтөр кыыныа баардыйа өлөрөн сүтэрэн баран бу ыйан кэлбитэ туурабын туурабын доҕочугум доҕочугум һым һым хайанаҕа эн Кыайар-хотор күннүк буоллаххына, ортотуттан аллара өттүн миэхэ биэрэн көрөр, көрөр эрэ нохоо, эн ортотуттан үөһэ орто дойду оҕото буолаҕын, онон эн Уулам көрөр, көрөр эрэ ноокойдуун дии-дии быстах-быстах тыыммыт, быһаҕас-быһаҕас эппит, уону орто дойду оройунан оонньуур улуу дуоллар урааҥхай эбэрдэ түөрт кырыылаах ньыгыл таас сутуругунан туох баар баһын уҥуоҕун үттэ охсон кээспит. Дьэ ити.